leggja alveg gríðarlega mikið á sig, þannig að þetta er stór áfangi og mjög skemmtilegt að vera þetta í dag. Maður mjög svona, þú veist, loksins þegar búinn og hins vegar maður að sakna háskólan og félaga. Ég hef eftir að sakna 100% hópsinn sem ég í núna. Svo skólinn svo bjartur líka, var góður. Þú veist, ég bara, þú veist, ekki búinn til að takast á hvað sem er. Það er tilbúið. Ég að vinna hjá Össur, fullstarfsnám og sem að veitir mér að tæki færi, þannig að þetta bara blessaði allt saman. Andrúmsloftið og allt umhverfi, ég ætti að sakna þess mjög mikið. Ég var í starffræðinámi og svo í tölvunarfræði, stofnaði svo tæknifyrirtæki og það var það mjög margt sem við gætum tilengjað okkur strax í bæði vinnubrögðum og gagnvart því sem við höfum lært, bara strax á fyrstu metrunum. Það sem stendur upp úr er bara hvað þetta búið að vera rosalega gaman.